soumwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. kin kousehsang. Ahmw pweipweilahr ngehi ke awiawi uh. Pwe ahi sohte wehwehki ma ke pahn pwurodo. Eri ihte me I pahn ndaiong uhk. Kohkohwei nan omw saledek. Omw peneinei kan me kin kakaun uhk iasa. Eri sohte ngehi mehkot iouren. Ahi nohno me sang ie, ke sohte mihmi reh. A omw pahpa me sang uhk, iang sarepedi. I kin natinati irail pwe I poakohng uhk. Ahpw wai tohnohn wai iang wereie. Eri ihte me I pahn ndaiong uhk. Kohkohwei nan omw saledek. Omw peneinei kan me kin kakaun uhk iasa. Eri sohte ngehi mehkot iouren. Komw mwahngih me wiepen iren koasoi en HIV kin mwadang, kin apwal ni keneinei oh rir, oh pil kin patohda ni soai sais de isepe. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kampa roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Me kilang mahs lih akan kak palehng lomwei oh nan nahse. Re mwohmwahu me samwa pelipelian mwahnakapw akan sounale. Ahi mwohd pahn maiese me smoke marijuana. Ma ke namene kale keido marijuana. Me kilang mahs lih akan kak palehng lomwei oh nan nahse. Re mwohmwahu me samwa pelipelian mwahnakapw akan sounale. Ahi mwohd pahn maiese me smoke marijuana. Nah ohl tohrohr ahneki peren, sokadahwe oh iang kahle. Menlau pelian, pein ahn kapwangan me tihwokihla men kahle. Ahi mwohd pahn ma I ese me smoke marijuana. Ma ke namene kahle, keidohng marijuana. Nah ohl tohrohr ahneki peren, sokadahwe oh iang kahle. Menlau pelian, pein ahn kapwangan me tihwokihla men kahle. Ahi mwohd pahn ma I ese me smoke marijuana. Ma ke namene kahle, keidohng marijuana. Kalahngan en kupwur kan koaros me ketin kapkapaiada komw kaweid sang sapwellimar V6 Radio en Pohnpei. Maing ko, kuloak en sapwellimatail station ansou kiset minit 1, pil kuloak 6. sapwet. Idialakidi mwurumwo wie sang Isong. Ei apwurolong oh dohwehdi nan dewe mwo, omidi oh palapalaka. Ano me kamwasali sang sapwet, idialakidi mwurumwo wie sang Isong. Ei apwurolong oh dohwehdi nan dewe mwo, omidi oh palapalaka. I song ien I tangawei pwe ien I komwuruk, apwalih pwe kamwasali dakaruwaru. Ei ahpw maliakida oh piripir nan wowo, pwopwidi pwopwen I kamisi. I song ien I tangawei pwe ien I komwuruk, apwalih pwe kamwasali dakaruwaru. Ei ahpw lusiehla oh piripir nan wowo, pwopwidi pwopwen I mwohngki. Ano me kamwasali sang sapwet, idialakidi mwurumwo wie sang Isong. Ei ahpw lusiehla oh piripir nan wowo, pwopwidi pwopwen I mwohngki. Song ien I tangawei pwe ien I komwuruk, apwalih pwe kamwasali dakaruwaru. Ei ahpw maliakida oh piripir nan wowo, pwopwidi pwopwen I kamisi. Ei ahpw maliakida oh piripir nan wowo, pwopwidi pwopwen I kamisi. Pwe sarohmwi ong ie, oh mehlelo me kalikido. Pwe sarohmwi ong ie, oh mehlelo me kalikido. Komw doakepai, oh komw doakepai. Kaselehlie. kamehlele pwurodo, pwe sarohmwi iang ie. Oh mehlelo me kalikida. Pwe sarohmwi iang ie, oh mehlelo me kalikida. Komw doadoahk pahn, oh komw doadoahk pahn. Kaselel oh pil, oh pil kaselel. Pwe I pahn samwalahro pil isower, pil pwurodo, pwe sarohmwi iang ie, oh mehlelo me kalikida. Pwe sarohmwi iang ie, oh mehlelo me kalikida. Pwe sarohmwi iang ie, oh mehlelo me kalikida. Fantasy Production. Oh, yeah, yeah. Special dedication, Seri Rata, Mufasa, Kini Kids. Titi on the mic alongside Rade and Keke. Ahi, I wiahki uhk pwe komw me ahi. Koapworopworki me komw me ahi. Ahpw kaidehn ahi. Oh yeah. Ahi kihwei soahng koaros pwe I ong, ahpw omw kekelepwki. Oh ke wia emen, emen tohrohr. Oh yeah. Oh ahi, I wiahki uhk pwe komw me ahi. Koapworopworki me komw me ahi. Ahpw kaidehn ahi. Oh yeah. Ahi kihwei soahng koaros pwe I ong, ahpw omw kekelepwki. Oh ke wia emen, emen tohrohr. Oh yeah. Ma I ese dahme I ese met, I sohte pahn mi nan medek weirek, lokolok pwehki limpoak apwal me ke kihong ie, kalokehkin ie pilen mesei. Pwong oh rahn. Ma I ese dahme I ese met, I sohte pahn mi nan medek weirek, lokolok pwehki limpoak apwal me ke kihong ie, kalokehkin ie pilen mesei. Pwong oh rahn. E pwehpwehda ie me weirese, omw mwuhr ngehniei, mware mi nge kan weires ma sakasi, me terkidek nohn medirei, e kan resin ne atail pwopwurito. E pwehpwehda ie me weirese, omw mwuhr ngehniei, mware mi nge kan weires ma sakasi, me terkidek nohn medirei, e kan resin ne atail pwopwurito. In this heart of Kalahngan en koaros, mwein kapaiada komwi sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, kalahngan sapwellimar station SXH, minit 42 pil lahn kuloak 6, minit 18 mwohn kuloak 7. Kitail ketin pwehki sang sapwellimatail program kamweit, ketin mwahu karonge oh dipen pakair me kak kohkohn sansal program. Me kair me pahn sansalehsang Pohnpei Utilities Corporation, PUC. Me kair wet pahn sansalong program ni mahsen en Pohnpei oh iangahki ni patohwan wai. PUC men sakaraki wehi ahpw mehlel wehin Sounluh me kakunkunlahn lioal en lepin ansou koasoandier en wiawi lakapw ni Esil, Oktohpe 22, pahr 2025, tepda sang kuloak 9 nimenseng lel kuloak 4 mwurin souwas. Pwehki welialidahn sapwellimatail tuhkehn lioal ehu me patoh, peikiong saledek en kak apwalda. Wasa kan me sohte lioal nan irair en doadoahk wet pahn sang pakad pahn sang pakapeng patohwan lel nan government. Ma mie sapwellimomwi ire keinemwe a komw kak mahsanihdo PUC Customer Service, telephone number 320-2374. The Pohnpei Utilities Corporation, or PUC, would like to inform the general public, especially residents of Uhu Municipality, that there will be a temporary power outage scheduled for tomorrow, Wednesday, October 22nd, 2025, from 9 a.m. to 4 p.m. This scheduled outage is necessary to allow our PUC linemen to safely replace one of the primary poles located at Peikom in Saladak area. Areas will be affected during this operation include from Pakapeng area to Nongovernment area and all nearby areas connected within this circuit. PUC sincerely apologizes for any inconveniences this may cause and kindly ask for your understanding and cooperation. If you have any questions, please, you may reach telephone number 320-2374, PUC customer service. Thank you. Maing, met audepen pakair me kak konehng sansalong kupwuramwail ansou kiset. Pipihwong kupwuramwail kan sang sapwellimomwi V6H Radio nan Pohnpei. Kuloak nan sapwellimatail station ansou kiset minit 15 mwohn kuloak 7, de minit 25 kilelahng kuloak 6. sohla. Ah pehmada, ngohdo kamwuriehla, oh tihieri kewei. Pwe weri eti solahr kak kolokol. Menlau kedehpa, oh pahn pahla, oh tihier. Pwe kowe me wia ei wini. Ma ke pahn dehr, a ke sere dohte dauleh. Dauleh ma iei pwe weri eti pil mwahula. Ma iei omw likdok me mehlel. Ke pahn rongete sopdosopdodo. Ma iei omw limpoak me mehlel. Ke pahn rongete ko sopdosopdodo. Komw mwahngih de patohwan me soumwahu en limengmeng de TB wia tohtohlahr nan wehin Pohnpei, komw kak en eker Public Health ni telephone number 320-6489 de 320-2217 ong me mengihting kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempa roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipehiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih de patohwan me aramas me ahneki soumwahu en limengmeng de TB kin kadaur ansou me e kopokop de asi. Ih me kahrehda e kesempwal kitail en kin pere kopokop de asi ansou koaros. Komw kak eker Public Health ni telephone number 320-6489 de 320-2217 ong mengihting kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kalahngan en kupwur kan koaros, me kitail pahn kapaiada ko komw kamwaid sang sapwellimomwi V6H Radio, en Pohnpei. Maing ko, kitail kumwail pwehki sang sapwellimatail pwukrang kumwail, kitail mahkpen oh karongpene audepen sapwellimomwi radio program en rongen rahn. Iang oh kaselehlie maing ko. Ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, keipweni pohn erekiso ko en Pohnpei, patohwan wauneki iso ko, likend ko, nahnalek ko, oh nahnkeniei kan. Ahi tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker ke-11 en Pohnpei Legislature, oh iangahki sounkopwung kosonned kan koaros, wauneki sounkopwung lapalap, oh iangahki sounkopwung kan koaros, samworo kan, oh lapalap keidi oh usuhsda kan koaros nan palien mwomwohdiso, tiahk, oh government, oh patohwan wauneki tohn wehi unsek. Iet sapwellimatail rongen rahnwet oh sapwellimamwail sounpapah Fraulein Frederick, me pahn patohwan pahkihda audepen rohng pwukat. Ire keieu iei Net Constitution Day 2025. Ni Oktohpe 10, pahr 2025, wehin Net ketiong nan kasarawien pahr 40 en koukoudahn poahsoan en wehin Net nan mwomwohs en tangatang me patoh PICS Dolonier nan wehin Net. Kasarawi wet tepda kuloak 9 palimenseng, oh Mister Lindbergh Ligor me patohwan wia MC nan kasarawi kesempwal wet. Nan program iei kahluhlong en irail sounmwohdohng kan mwohn mwoahl, me patohwan wiahda pwihn siluh me iei kolor pwetepwet, me wiawihkihda kousapw pahrek, lenger, palipohn Net, delekei, oh lawatik, kolor pohmei me wiawihkihda palipahn Net, meitik, eirke, oh nansokosok, oh keimwseklahn poh weitahta me wiawihkihda nanpil, kamar, lehdau, oh dolonier. Me patohwan wia kapakap en ritingada ong kasarawi wet iei Deacon Tamerlan, pwihn en koul ehu me sang Net Elementary School me patohwan wia melkahkahn wehi de Net Anthem ni polis en wehin Net kan ar patohiong nan kasarawi en apwdahn flag. Sakaradahn kesempwal ehu patohwan wiawi sang District Administrator en wehin Net, The Honorable Daniel Edgar. Nan ah tungoal sakarada e patohwan kasamwo oh lukehiong ketidi en rahnwet me iei wasa lapalap, pwoud lapen Net, lapalap en tiahk, mwomwohdiso oh government koaros nan kasarawi kesempwal en sounpar 40 me kokoudahr poahsoan en wehin Net. E patohwan doula oh patohwan me poahsoan wet patohwan kokoudahr nan pahr 1985, ih me wie momour oh wie doadoahk leledo rahnwet 40 en pahr. Irail ko me kauwadahr poahsoan wet leledo rahnwet, ira me riemen me ketin de patohwan ieiang towe, me iei Isonahnken en wehin Net, The Honorable Salvador Iriarte, oh The Honorable Rosario, oh ira sohte ket nan kasarawi pwehki kahrepe. Kepina en wehin Pohnpei, The Honorable Stevenson A. Joseph, patohwan patohng oh wia ah tungoal sakarada ni ah patohwan kapinga doadoahk de kasarawi me sansalehr pwehki kasansalpen ehupene oh kesempwalki poahsoan en wehin Net. Kepina patohwan doula oh patohwan iren kataman ong tohn wehin Net unsek, me mwohn mehkoaros kitail ketin oh patohwan wia mehn Pohnpei kei. E patohwan doula oh wia tungoal kaping pwehki koasoandi en kasarawi wet, ahpw mehlel kapingkihong seri kan oh sounkamwadong koaros pwehki arail tungoal kalinganahda kasarawi en pahr 40 en poahsoan en wehin Net wet. Kepina patohwan keimwseklahki ah tungoal sakarada oh patohwan ong tohn wehin Net en sapwellimaniki peren saledek ni popohl oh nsenamwahu ni arail pahn ketin kaskasarawi rahn kesempwal wet. Wasa lapalap, Kohtlepen Net, Nanmwarki en wehin Net, ketin poahngok nan kasarawi wet, ni ar ketin wia sapwellimahr kaping mehlel ong pwihn en apwalih kasarawi, tohn kamwadong oh peneinei unsek me iangehr patoh nan mwoahl pwe ren iang patehng kasarawi oh kawauwih pahr kapaisek en kokoudan poahsoan wet, oh iei poahngok wet me kaimwisekala pali keieu en kasarawi wet. Doula nan pali keriau iei kamwadong kan nan pwungen kolor siluh me sansalehr, me wia mehn kamwei tohn kasarawi me iangahki tangatang, tang relay, relay en Wisi Krais, Weiksal, Lus nan Ehd, Pirpohn Pada, oh soangen kamwadong tohto. Kamwadong pwukat me inenen kaperen mehlel, aladahr tohn wehin Net me patehng nan kasarawi wet awi pereperenki sapwellimarail Constitution Day pahr 2025. En pil sansal deng kan me patohwan alahldier sang rehn Sports Committee ong ehuehu pwihn de kolor, team pwetepwet patohwan koledier deng 207, team weitahta patohwan koledi deng 291, oh pwihn Pohmei me patohwan pweidahr nan kamwadong koaros ni arail patohwan koledi deng 332. Iei me kaimwisekalahr rahn kesempwal, iei kawaupen pahr kapaisek en kokoudan poahsoan en wehin Net. Ire keriau oh kaimwiseklahn ire, ni Oktohpe 14, pahr 2025, usuhs tohrohr ehu patohwan pweidahr, met patohwan wiawi ong wehin Kiti, pwehn usada emen weliepen wehin Kiti nan mwomwohd en legislature ong sehr me patohwan tohndahr. Usuhs tohrohr wet patohwan imwiseklahr, oh dahme pahn sansalohng kupwur akan, iei unofficial result me patohwan alahldier rahn en usuhs wet ni ah pwihn en apwalih oh wadek usuhs kan nan wehin Kiti patehng Central patohwan kaimwisekalahr doadoahk wet oh pahn sansal ni duwe met. Usuhs en wehin Kiti nan Pohnpei Legislature unofficial result. Candidate Brenda H. Eperiam patohwan koledi usuhs 307. Candidate Churchill Edward koledi usuhs 514. Candidate Destry Tom koledi usuhs 403. Candidate Jordan Artis koledi usuhs 602. Candidate Perchin K. Paul patohwan koledi usuhs 455. Candidate Richard Abraham koledi usuhs 220. Oh kaimwisekla candidate Wilson Panuel patohwan koledi usuhs 705. En pil ehu sansalohng kupwur akan me dahme sansal ansou wet iei unofficial result, dahme saik kamanaman sang ohpis en usuhs en wehin Pohnpei, oh official result de usuhs kamanaman sang ohpis en usuhs en wehin Pohnpei pahn kapehse ong tohn wehi ansou me alahldi. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, met iei audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Patohwan luklukehte kupwur akan en ketin sapahlih Radio V6AH ong rohng kapw akan me pahn kin patohdo mwuhr. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie, maing ko. Kalahngan en kupwur akan koaros me ketin kapwkapaiada oh kamwomwadahr sang sapwellimatail V6AH Radio nan Pohnpei. Maing ko, pil kenen sapwellimatail station ansou kiset, minit 16 mwo kuloak 8, minit 44. Sipeleloar kuloak 7. Komw mwahngih me mie wini en kamwahwihala soumwahu limengimeng de TB. Aramas emen me tepidahr ale wini pahn solahr kak kadaur soumwahu wet ong mehteikan. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw eker Public Health ni nempehn delepwohn 320-6469 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiweisang V6AH Radio. Komw mwahngih me koasowen soumwahu limengmeng de TB kin patohda public health de ni dispensary kan ni sohte isepe. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw kak eker public health ni nempehn delepwohn 320-6489 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopada sang public health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me komw sohte kak wia ihmw pahn selen lioal de primary lines kan, ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me sohte ihmw kak kokouda limwahn kai wair kan de sahlmete me kin poudaki tuhkehn lioal kan? Ma mie rehn kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. Kalahngan kupwurkan koaros me ketin kapwkapaiada oh komw kamwaid sang sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Kuloak en ansou metail station ansou kiset minit 35 peleloar kuloak 8, de minit 25 mwo kuloak 9. Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong wiring en ihmw kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation, peipeiwei sang V6AH Radio. Kitseli. Kitseli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kitseli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla. Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaparanda aramas me pahn seiloakih sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparada soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kitseli. Komw mwahngih me PUC kak sawas kaweid ong ukapw en pihl ni tehnpas akan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC customer service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me komw sohte kak dipwahsang kisin loakpin kan ni mihder en lioal kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeisang V6AH Radio. Hello, hello. Komw mwahngih me sohte mweimwei udekiong kiris nan paipen sink kan me ulahng sewer line kan? Ma mie iren kalelapak, komw call PUC customer service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahsang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwihsang V6AH Radio. Komw dehr doadoahk de sapwasapw karanih sahlen tuhpene lioal kan. Ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipehiwei sang V6AH Radio. Weremwen me kahrehiong ei lohdiong nan apwaliwet, solahr duwehte mahso. Oh silalaiki. Mehlel en limpoak me I kolokol, me kasoumwahuiela. Oh ilalaiki. Weremwen me kahrehiong ei lohdiong nan apwaliwet, solahr duwehte mahso. Oh ilalaiki. Kaselel kowe ahi mwoalepa, pwe I men ese ia iren weremwen. Ma ke duwehte me loaleki, wan atail limpoak. Kaselel kowe ahi mwoalepa, pwe I men ese ia iren weremwen. Ma ke duwehte me loaleki, wan atail limpoak. Sengiseng ma tiaki pilen Mesaia pirida, solahr dihpen kak wia. Oh ilalaiki. Songosong powehdi sohpeiong ahi sehnomwa, solahr mwomwen pweipwei. Oh ilalaiki. I sengiseng ma tiaki pilen Mesaia pirida, solahr dihpen kak wia. Oh ilalaiki. Songosong powehdi sohpeiong ahi sehnomwa, solahr mwomwen pweipwei. kaselel kowa mwoalen ko. Pwe I men ese ia iren weremwe. Ma ke duwehte me loaleki. Mwana talimpo. Kaselel kowa mwoalen ko. Pwe I men ese ia iren weremwe. Ma ke duwehte me loaleki. Mwana talimpo. Kaselel kowa mwoalen ko. I men ese ia iren weremwe. Ma ke duwehte me loaleki. Mwana talimpo. Kaselel kowa mwoalen ko. Pwe I men ese ia iren weremwe. Ma ke duwehte me loaleki. Mwana talimpo. Kaselel kowa mwoalen ko. I men ese ia iren weremwe. Ma ke duwehte me loaleki. Mwana talimpo. Uringai rini serepe. Ana eriai. Komw dehr doahke selen lioal me pwupwidiong nan pwehl. Ma mie iren keinemwe kalelapak, a komw call PUC Customer Service ni nempehn telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopadahr sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiweisang V6AH Radio. lih doke mehlel. Ke pahn rongete sohpo sohpodo. Ma iei omw limpoak mehlel. Ke pahn rongete ko sohpo sohpodo. Kalahngan en kupwur koaros, me ketiket kapwaiada komwi sang sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Maing ko, kalahngan en sapwellimatail station ansou kiset, minit 45 siperehlahr kuloak 9 de minit 15 mwohn kuloak 10. Komw nantihong kin kasuhtik pihl. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw call PUC Customer Service ni nempen telephone 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. Kalahngan, kalahngan kupwur kan koaros me ketin kapaiada komwi mwomwohdiso sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, ih koul pwoatet me ketin kaimwisekala sapwellimar broadcast nan ei mweileng, iloak 149, nanleng patohwan, I mwasmwasengki pipihong kumwail kan sang sapwellimar V6H Radio nan Pohnpei. Maing ko, mwohn koaros patohwan nantihong Board of Directors, Commissioner oh tohtohn V6H koaros, oh patohwan saradahn kaping pahn kupwuren Samatail Laleilap, pwehki sapwellime kupwur soulap me pil lelohng atail kak kaimwisekala sapwellimatail broadcast nan ei mweileng, iloak 149. Patohwan pwilih kaping tohn tohn unsek pwehki sapwellimar kupwuren tuht oh kaweid kapakap me kin sansalong kiht sapwellimar sounpar V6H Radio Station. Ni ansou me patohwan ia tohn sapwellime sik pahn kupwuren koaros, oh me sohte akan pil sapai de pil sapeng irail kan me ketin pwarada nan at tungoal pwukoa pak ropomwail kan. Maing ko, re ketin pwurala oh kaidehn ong pwukat. Iei met me patohwankihdi Board of Directors, Commissioner, oh tohn V6H koaros, oh patohwan posa at tungoal rahnwet peren oh popohl ong tohn wehi unsek. Kalahngan kupwur koaros oh komw kaselehlie, maing ko. Ansou kiset I men patohwan kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu oh patohwan kalipwe me met iei elingen Pohnpei V6AH. Oh e pahn patohwan ritidi sangehr wehi pokon en Pohnpei sang Dolenyer Net, nan wehin Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patohwan epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449, me kehlailki waht nen, nan FM megahertz 88.3, me kehlailki waht 800, nan V6AH Facebook live feed, nan V6AH YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. Once again, you have been listening to the Voice of Pohnpei, V6AH, which is now closing its transmission from Pelenyarnet, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, on V6AH Facebook and YouTube live feed, and on FSMTC cable TV channel 22. We are Pohnpei. We are strong and we are proud. We honor and defend the tradition of our forefathers, and we adapt and excel in all worldly new fields and technologies. We honor the sacred legacy of this island with our thoughts, words, and actions. Let our lives be a testament to the majesty of our island, for we are the product of its majesty. Kitail mehn Pohnpei, kitail kesempwalki wahu me pahrekier sapwekei ko oh wia poahsoanepen sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki sapwellimatail tiahk oh wiewia kadoudoudo kan me kin kasalehda ihs kitail ni atail wia mehn Pohnpei oh ni eh kin kaweidada sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki, lirohrohki, ohlki, oh kin padapadok poadopen nin limatail ei sarawi. Kitail sapwellimaniki roson oh kupwurmwahu, oh kitail kin sapwellimaniki kairoir me kin peipeian oh ididawehn ieweken mwehi. Sapwellimatail mahsen, madau, oh ieias me wia poahsoanepen lingan en pei sarawi wet, oh ih kitail me wia wahn lingan wet. It has been a pleasure serving you today. Thank you. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Wia rehn Saudalouro, sapweniki Pohnpei sokosokone oh rongeiki pahr ier pohn madau, rongeiki pahr pahn koakoasen mwehi oh mwehki ewe kieri sohkelekel oh mwein Saudalouro lower pahr. Mwein Saudalouro lower pahr oh re kaudokier soukompwulo, re ahpw tarikier soulikinando, en tohn pwekada nanmwarki, en tohn pwekada nanmwarki oh pwokipwokida atail sohkelekel oh re ahpw saladokier lokolokaia oh Pohnpei konehr tuwere. Wahu pahrokier sahpwakei kat, re kasoisoier sansaladok. Ede kahkihsang kahkihong ared pahna, medewe kalala wiewia saramwahu. En rohrohki irepen sahpw, poadopoadok poadopen sahpw sarawi. Kihkihong pwung mehlel en pwongin anih kei ka. Ahnok pwungier soanamweidok sangehr eh. Pohnpei ahi wasahn kousoan kaselel, Kauno me pahn ketin sinsile ie. I sohte pahn kak manokehla ahi wasahn kousoan Pohnpei. Kitail kapingki lingan en Pohnpei. one, take two. Mark. pahn pweila onope sansalehda. Pwehki pahn pweila onope sansalehda. Taman me kitail pwihnodo, oh kedemen kalokeie, oh wia mwahliel nan lel, lokiwehte mehlel ei pahpao. wiahla soangen mwomwen limpoak me ke kihong ie. Kaseleh, I samwalahro wai oh I semwer pahn pwurodo. semwen kalinganaiehla. I kilangehte rehmw, wie lingalingankin uhk. Oh I men kitail aluhn pwempwe mwohnsang kan. I kilangehte rehmw, wie lingalingankin uhk. Oh I men kitail aluhn pwempwe mwohnsang kan. Kapwaraso en nimenseng kan, kin idan kalingan en mesemwen. Me kin daker pohn sehd kilas dohliaia, I ahpw men kalapwungki luhkala. Wasa mwahu pahn edi mwahu en imweramwen, me I sou kin pwehki en. Me iangahki omw kin You gave me a reason, you told me that I'll always be yours. Oh, you are my desire, my heart is so on fire for you. I can't stop loving you, loving you, oh no, 'cause I don't wanna end up in your rearview. Wanna be someone you can turn to. Baby, I never wanna lose you. No, there's nothing I won't do. So I'll watch you like a movie. I'll sing you like a song. Read you like a story if it takes me all night long. Keep you like a secret. I'll tell you like a joke. It's true, it's true that I love you like I always do. Love you like I always do. Love you like, like, like. You are so amazing. You stepped in and saved my life. Oh, every time we are together, my time is yours forever. My world is all yours, all yours. I don't wanna end up in your rearview. Wanna be someone you can turn to. Baby, I never wanna lose you. No, there's nothing I won't do. So I watch you like a movie. I'll sing you like a song. Read you like a story if it takes me all night long. Keep you like a secret. I'll tell you like a joke. It's true, it's true that I love you like I always do. Hey, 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 yeah. Baby, I'll never leave, no, I'll never leave you. Yeah, yeah. Oh, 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 yeah, yeah. I will watch you like a movie. I'll sing you like a song. Read you like a story if it takes me all night long. Keep you like a secret. It's true, it's true that I love you like I always do. 102-103. 50-73. 81-75. 34-45. Siri malaka. Pwe Thank you. I men tohn ahi kowe. Pwe I en apwalih uhk, pwe I mwahu kin uhk, nohro keieu. Ahpw ma pwe ke rong me ke kanainai reh, duwehte rohs me lingan pahn ketipin. Micronesian girl, my island girl, you're the love of my life. And I will love you forever, my darling. To the bottom of the deep blue sea, till the skies above, and I will love you, Micronesian girl. I men tohn kariau kalahng ehu wasahn pahn tohn ireu me lomwlomwuren. I men tohn kamwohdadahng ukohn ehu takaien wasa me rohs pahn kapeliong. Pwe I kin mwahu kin uhk, pil kin lel kin uhk. Pwunod me I wia, doula mehkot me I wia, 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 I wia. Doula me I wia, Holy people in the house, rock it tonight with a black shadow. Just wave your hands in the air. Just wave it like you just don't care. If you have the father with the DJ shot, Black Shadow is the right one in the house. Say ho, say yeah. Come on, do the reggae vibe on the Black Shadow, yeah. kitail kak wiahla ie. Kisapeng ie, doadoahk ie me sohte pahn. A ia witiekidi loalopil en umesei. Oh sengiseng oh palapalahk wehwe. Uhdahn me kahrehda omw lamalam me wikila. Omw kakete kelemehda kesiehla. Lokaiahla pwe tiwala. Uhdahn me kahrehda omw lamalam me wikila. Omw kakete kelemehda kesiehla. Lokaiahla pwe lekilekila. Doula me kepeier wia, pwehki omw kesiehla. Welokpelok me weriet ni loale. Pahn kolokolete, wen kamedekin omw lamalam. Oh lella erein nei mour oh nan ei pwelidi. Uhdahn me kahrehda omw lamalam me wikila. Omw kakete kelemehda kesiehla. Lokaiahla pwe tiwala. Uhdahn me kahrehda omw lamalam me wikila. Omw kakete kelemehda kesiehla. Lokaiahla pwe lekilekila. Sehla, weri e nan asuwe. Sohte pakair kohdo, weri e asuwe. Wisekisek seli, oh makiaki. Oh ngehi me samwa kowe me ko, kariau komwe seli ie, mwe seli da sang weri ie, wia pwilokeki. Oh ngehi me samwa kowe me ko, kariau komwe seli ie, mwe seli da sang weri ie, wia pwilokeki mehlel. Oro, kilelehdohng weri e. Medene, ke solahr pahn pwurodo. Weri e titikihla, I kaungada rongo. Rongo wiong ede tohrohr. Ngehi me samwa kowe me ko, kariau komwe seli ie, mwe seli da sang weri ie, wia pwilokeki. Ngehi me samwa kowe me ko, kariau komwe seli ie, mwe seli da sang weri ie, wia pwilokeki. Ngehi me samwa kowe me ko, kariau komwe seli ie, mwe seli da sang weri ie, wia pwilokeki. Ngehi me samwa kowe me ko, kariau komwe seli ie, mwe seli da sang weri ie, wia pwilokeki. Ngehi me samwa kowe me ko, kariau komwe seli ie. wehi, sairidi, me ede mwenola, wela pet, me wia kala, dene kamwahupwi, lapien, me kamwahupwi, Wasa komw pahn lel ie, pwe I men iang waram, pwe kupwukupw pwe I en ndaiong uhk mahs wasa me pahn mwahu. Cab driver, kilang Thomas rehi, pwe I en ndaiong uhk mahs wasa me pahn mwahu ong kitail. Ia wasa komw pahn lel ie, pwe I men iang weremwen, pwe komw ngilah mwahu. Ie, pwe ia domw, ia wasa ke kin mie, pwe ia lepin omw selen. Cab driver, kilang Thomas rehi, pwe I en ndaiong uhk mahs wasa me pahn mwahu. Cab driver, kilang Thomas rehi, pwe I en ndaiong uhk mahs wasa me pahn mwahu ong kitail. Pwe I en call uhk mahs mwohngei. Ntahn Thomas rehi, pwe I pwangala wiawiu. Ntahn Thomas, kopwudieda. Ia wasa komw pahn lel ie, pwe I men iang weremwen, pwe komw ngilah mwahu. Pwe ia domw, ia wasa ke kin mie, pwe ia lepin omw selen. Cab driver, kilang Thomas rehi, pwe I en ndaiong uhk mahs wasa me pahn mwahu. Pwe I en call uhk mahs mwohngei. Ntahn Thomas rehi, pwe I pwangala wiawiu. Ntahn Thomas, kopwudieda. Cab driver, cab driver. Cab driver, cab driver. Cab driver, cab driver. Sohte kaselel, wia iren weremwen, weriet pil menese, pwe nan ei lamalam, medekila luwetala, pwe ni ei kin medewe, medewe do weremwen, pahn oh soumwahuki kadahkihda ma, pwe I mwomwen pweipweila, pwe I solahr kak. koaros kupwuren Kauno. Ih me kadikadala oh sampah. Ketikihong audepe koaros. Me lelehr komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong. Pahn kin ahneki kanengamah. Limpoak ong mehteikan oh karakarahk. Soahng koaros kupwuren Kauno. Ih me kadikadala oh sampah. Ketikihong audepe koaros. Me lelehr komwi oh ngehi. Kahrehiong I pahn pil kin nantihong. Pahn kin ahneki kanengamah. Limpoak ong mehteikan oh karakarahk. Pwehki kitail aramas me wia momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong mehteikan. Pwehki kitail aramas me wia doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Pwehki kitail aramas me wia momour sampah wet, ahneki koapworopwor oh ahneki meleilei tohnmeteiong mehteikan. Pwehki kitail aramas me wia doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Yo, Miguel, RBY alongside. Just wanna share. What a gift. Bless. Tell 'em, Mig. Boom. Kilang mas kaleren ia ia. pil rong elen kisinienga. Oh pil iloke nan madau. Ketipin usumaran. Oh pil tuhke kan koaros. Oh pil mehn kerep koaros. Oh pil mehn pihr koaros. Iei audepen sampah. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor, ahneki meleilei, tohn metehiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Pwehki kitail aramas me wie momour sampah wet, ahneki koapworopwor, ahneki meleilei, tohn metehiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Sang koaros kupwuren Kauno, ih me kapikada lahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros, mehlel ong komwi oh ngehi. Kahrehiong ahi pahn kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoak ong meteikan oh karakara. Sang koaros kupwuren Kauno, ih me kapikada lahng oh sampah. Ketikihong audepe koaros, mehlel ong komwi oh ngehi. Kahrehiong ahi pahn kin nantihong, pahn kin ahneki kanengamah. Limpoak ong meteikan oh karakara. Pwehki kitail aramas me momour pohn sampah wet, ahneki koapworopwor, ahneki meleilei, tohn metehiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Pwehki kitail aramas me momour pohn sampah wet, ahneki koapworopwor, ahneki meleilei, tohn metehiong meteikan. Pwehki kitail aramas me wie doadoahk sampah wet, I pahn nantihong ahi pwukoa oh aktikitik. Lepin rahn kitail tuhpene. Iet me ke ndaiong ie. Ring tekelek me noumouren. Tiekidi misemise. Nin tepin rahn kitail tuhpene. Iet me ke ndaiong ie. Me ngehi tekelek me noumouren. Tiekidi misemise. Mwurimwuri dohsang ahi diarada. Ia mwomwen omw lamalam? Ke sohte lelen nan limpoakwe. Katiwekihla mohngiongki. Mwurimwuri dohsang ahi diarada. Ia mwomwen omw lamalam? Ke sohte lelen nan limpoakwe. Katiwekihla mohngiongki. I kelehpwkihdi misemise. I sohte lelen me ke pahn kesiala. I kelehpwkihdi ei peki reh. Pwurodo, pwurodo, weri e titipwala. I kelehpwkihdi ei sengise. I sohte lelen me ke pahn kesiala. Kelehpwkihdi ei peki reh, ken pwurodo, pwurodo, weri e titipwala. Ei wonohn Tiok me senedi menlau taman ie, tamataman ie nan omw pere. Dahme sapwungala nan ipwongada, tiok me senedi menlau taman ie, tamataman ie nan omw pere. Dahme sapwungala nan ipwongada, tiok me senedi menlau taman ie, tamataman ie nan omw pere. Dahme sapwungala nan ipwongada, tiok me senedi menlau taman ie, tamataman ie nan omw pere. Dahme sapwungala nan ipwongada, tiok me senedi menlau taman ie, tamataman ie nan omw pere. Dahme sapwungala nan ipwongada, tiok me senedi menlau taman ie, tamataman ie nan omw pere. Dahme sapwungala nan ipwongada, tiok me senedi menlau taman ie, tamataman ie nan omw pere. Dahme sapwungala nan ipwongada, tiok me senedi menlau taman ie, tamataman ie nan omw pere.